Bitki yıllarda yaz pek sıcak oldu, onuştan da büünkü yaamurlar hem sade 15 graduslık sıcak biraz fasıl geler Gagauziyanın yaşayannarına. Uzmannar söleerlär, ani bu havada bişey korkunç yok. В связи с частыми сменами циклона. Hava diişer o beterä, ani pek sık peydalanêrlar türlü ţiklonnar hem antiţiklonnar. В связи с циклонами и антициклонами. Sinoptiklär nışannêêrlar, ani bu suuklar hem yaamurlu hava taa gelän aftayadan sürtecek. Единственное, мы хотели что, чтоб 1 июня у нас сразу, да, как считается, лето, сразу было жарко, тепло и... Biz pek istärdik, ani kirez ayın 1-indä sıcak olsun, ama havaya karşı koyamayacan. Sıcak elbetki olacek, ama kirez ayın 7-sinä kadar yaamurlar olaceklar. В последующее время потом опять дожди. Uzmannar nışannêêrlar, ani bu yılkı yaamurların sayısı lääzımnı sayılardan zeedä. Bir-iki gündä yaayan yaamurlardan topraan nemni kurdu 51 milimetradan zeedä. Считается норма выпавших осадков за... Lääzımnı sayılara görä, kirez ayın ilk payında lääzımdı yaasınnar yaamurlar, angıları topraa 21 milimetrayadan nemneyeceklär. Kirez ayın 1-indä sä toprak nemnendi 43 milimetrayadan. Bu iki kereyä taa zeedä. Bir ayda sayı kurêr 54 milimetra. Bizdä sä bu kadar yaamur bir gündä yaadı. Месячную норму набрали. Kirez ayın 7-sinä kadar bekleniler bulutlu hava. Büük yaamurlar yaamayaceklar, ama lüzgerin hızlılıı 15 metrayadan sekundta varınca etişsin. Tatyana Kazaku, Alöna Terzi, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.